tócan rud stáchtaí ná, gúil siad choráithna ar a chéile, tá leir cuail le chéile, tá ag imar peile le chéile, agus tá buinte an tanabas. Tá bhíonn seo I Mhúirne nó sa féiteach de bhar gúil Comórtas Peile na Gaeltachta ar siúl in gComórtas ag an seachtaine. Seo b'éidir an céad úr gúil Comórtas Peile scoil na Gaeltachta ar siúl I gCorcaigh. Tá na fórna an giléir seo nó scoil ba néfa, scoil culébar ínse, scoil le lachtaí néfa gComórtas, scoil finbara béla an Ghaeirigh agus scoil náisiúnta réanaí. Tá na fórna meascathe de bhar gúil scoil na móra agus scoil na beáin níos lús a Gaeltach, so tá sé go húnta gúil nasca going gúil cengailt idir na páistí agus na stócha ó thaobh na scoile dá tá scéimeantas ar siúl na scoilna ar fad faoi láthair agus cáimid aontas aáil mar scoil Gaeltach, so tá sé gcuiste going ar an cultúr agus an tradiisiúna chur roiig agus tá sin mar páirt na scéimeantas agus sin fágúil sé ar siúl going nó. Tá na páistí buint an tanabas, tá sé go háling dóibh bheith go leir meascathe is tócha inúna bheith ag imar just le na scoile na féin, agus is slíúntacha chunáis na sceismíní a thosnú den deir seachtain se chuig. The hosní is tíir cinnig na nullag is príomhide scoile bá néfa mé, tá gairí go húnta tá an foran go háling, tá na páistí go háling, an scoil go háling, tá an táid agam. Tá an chuid réaltóga an ceantar fad rilí ach go háir réanaí bélathe fe mé rá. Tá cúpla leid óga going nóg tá siad furfa if bhán leid ar ranga cethir a gine ranga chuig is sé tá go húnta. Tá garí go díling ar fad an seán ó Hanamar an seo ar maidin ó scoilachtaí néfa gComórtas, sceismíní an dánar ring marheálar na cluichí an nómh, a na páistí buinte méid an saltas is rud iontach ar fad é. So tá don sohhaidin agus tá greenach tanmh agus tá awesome down earning bheith sa tá me ganis ar an bhuirin buíon sahanneomh agus le chunmh déana stólam gola míid le lechanis. So tá súl go mór lei sin agus I ggéirigh an bú áil béidir inneomh agus na páistí ar fad ar bís agus I buin tanmhas agus iad go léir caintas chorás Féile. Ag Mícheál Ó Chrónaín rónóir le fór an sínsir Corcaigh brúna an cór na nómh, ceapan gúil sé anna háta, gúil sé an seoling an nómh agus fair play chun tata chun choróga. Roirí iontach ag tacht ó Gaeltach Mhúscraí. So chun gádagus libh go léir agus brúna mé an cór ar an ceaptéin.